Оттуур ходуһалар уунан туолан быйылгы сирин үөлсүтүүлэтэ үгэннээн турар кэмэ. Улууска үс систиэмэ Ороһу Ньэгэдьэ, Харбалаах уонна Курат нөҥүө сыл ахсын халаан уута халытыллар. Үөһээ Бүлүү улууһугар ыам ыйын алтыс күнүттэн хааланна. Быйылгы дьылбыт тымныы буолан уһуннук тоҥорон иннигэр хайа да дьыллаар арыый хойутаан таҕыстыбыт. Билигин буоллаҕына 2000 580 гектар былааннаах халытыы былааннаах икки биригээдэ үлэлии сылдьар. Ороһу эбэтэ номнуо туолан манна ууну биэс хоннорон баран үлэһиттэр салгыы ууну Ньэгэдьэк ходуһатыгар ыыттылар, оттон быйыл уу таһыма манна 135 сантиметрга тиийэ сырытта. Түөттүү киһилээх икки биригээдэ ууну бата хоно сытан күнүстэри-түүннэри уу ааһарын кэтииллэр-маныыллар. Туругун күҥҥэ үстэ отчуоттаан сөптөөх таһымын ыллаҕына салгыы айаннаан иһэллэр. Уу быйыл аҕыйах. Үрэхтэр ийэм бары уолан бүтэн эрэллэр, өрүс уута да түстэ, инньэ гынан анньыыта туох буолан, били анньыыта уох буолан уубут бытаан маадык барар. Да буоллар уһаан биэрэрэ буолуо, толорор бириэмэбит. А так үчүгэйдик син барытын иһин толорон кэлэн иһэбит. Түүн уу эбиллэр, элбэхтэ эбиллэр уонна. Күнүс бытаан курдук буолар, онтон түүн били сириҥ ирдэҕинэ билигин өссө син тэҥнэстэ. Били халлаан тымныйдаҕына сириҥ ирэринэн хайаан түүн уута ынырыктык кэлэр. Особенно ити бөргөмдө өттүгэр иин үөһэттэн уу кэлэр ону күнүс ирбитэ түүн биирдэ кэлэр. Инньэ гынан олох күүстээхтик кэлээччик, хара уу иин диэн кэлээччик билигин оннук иин диэн кэлбэт буола быһыылаах. Уу уох буолан быһыылаах. Ньэгэдьээк уута туоллаҕына, аны Балаҕаннааҕынан, Орто Күөлүнэн, Дьарҕалааҕынан нүөлсүтүөхтэрэ. Былаан быһыытынан бу үлэлэр кэлэр ый ортотугар диэри салҕанан барыахтаахтар. Василина Федотова, Юрий Стручков, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.